第一題，第一樣要留意到就係佢要問 similar chemical properties。咁呢個來自我哋知道咧 periodic table 裏面，如果你 outermost shell electron 嘅 number 係一樣嘅時候，你就會同 group。你同 group 嘅時候咧，就會有 similar chemical properties。好啦，但係我哋呢度你係只係 apply 到 main group 嘅啫喎。OK，所以咧，我將簡單嘅 electronic arrangement 寫咗出嚟啦。咁例如你千祈唔好 fall into the trap of A 喎。1號雖然你見到大家都一字尾，但係1號係 hydrogen 嚟噶嘛。hydrogen 嚴格嚟講，佢唔 belong to 任何 main group，佢係特例，所以千祈唔好揀 A。好啦，呢一條另外一個難度係咩咧？就係有一啲數值咧，佢特登大過20。我呢度想教你同埋重溫翻大過20嘅 electronic arrangement 點樣寫。好，咁個 rule 咧就係 calcium 係2882啦，但係如果你睇下個 periodic table，下一個唔係2883喎，點解咧？因為佢進入咗一個 transition element， 而 transition element 嘅特點係咩咧？佢嗰個 electron 咧係填翻入去第3個 shell， 咁即係話咧，而家個特色就係 hold 住個鹽喐。咁我哋改呢個 number， 咁我哋試下填一次咯，即係話 calcium 係2882啦，然之後下一個咧係2892咯，填入去咯，再下一個就212、211、282、213，如此類推，直到咧第3層填滿。咁呢個時候咧就係282嗱。我點樣快速可以計到呢格咧？咁你話我冇理由咁樣順數噶嘛？咁例如我要30呢個，我知道佢係 transition element 咧，所以我就知道佢一定係28-2噶啦。咁你計減數咯，30減2減8減2，你就會計到呢度啱啱好係18。OK， 都係 transition element 嘅 electronic arrangement 就係咁啦。好啦。咦，咁 GA 咁又點咧？嗱，翻去 main group 咯，點解啊？因為呢個時候咧，你嘅18已經滿咗啦嘛。咁咧，佢下一粒 electron 咧就填翻入去最外面嘅第4個 shell。咁所以咧，而家就會係218-3、218-4、218-5、218-6、218-7、218-8。咁亦都合理啊，係嘛？8字尾，所以最後 krypton 咪變翻咗一個 noble gas 咯。咁呢個就係點樣處理20打後嘅 electronic arrangement 啦。而且咧，請你留意，當我哋講呢啲 similar chemical properties 嘅時候咧，我哋主要係 refer 翻去 main group 嘅，係啦，我哋就唔諗呢度嘅。咁所以咧，而家有個練習，你自己改正嘅時候咧，請你填翻呢3格。而亦都請你抄翻低右邊呢個竅門啦。OK， 2882，跟住一路填入去289、22，一路填到去218-2啦。咁跟住下一個要填嘅填喺邊啊？就係最外面嗰格填翻。而你要知道翻入去 main group 咯。你要知道，當你填緊呢一堆嘅時候，佢係進入咗去 transition metals。好，第2題。睇完條題目，再睇一睇啲 MC option 咧，你就會意識到呢個 orange patch 咧，其實係 refer 緊 to dichromate ion。咁點解佢哋會喐啊？我哋回顧翻呢個係
topic to microscopic world 嘅時候啊，你有外來嘅電源，所以有正負啦。好啦，而變咗 electrode 呢一邊咧就係 positive electrode， 呢一邊就係 negative electrode。啲 electrode 咧會 attract 一啲 ions 埋嚟，咁所以 P 即呢一個 electrode 咧就會 attract anion， 咪正負相吸啊嘛。呢一邊咧就係 attract cation。Dichromates 當然係向左邊行啦，咁所以咧嚴格嚟講，你話 P 同 Q 都得嘅，不過講真啦，如果 P 咁近，你可能睇唔到噶嘛，所以我會傾向揀 Q 啦，即係個 orange patch 睇嚟要睇到咧，就好大機率係源自於呢邊。咁當然啦，咦點解冇提到任何顏色去 Q 嗰邊，即係 negative electrode 嗰邊咧，就大抵都係代表啲 cation 都係 colourless，所以移咗過去都見唔到啦。OK， 好啦，最後我想留意一樣嘢咧，咁你可能見到 AD 都揀得喎，但係你要留意咧，要讓呢個實驗成功咧，呢一張 paper 係要有能力通電先得㗎。咁所以呢個 X 嘅 chemical 咧，一定要有能力通電。而點解佢出 ethanol 呢個 option 咧？就係因為 ethanol 係 cannot conduct electricity， 咁所以你就唔揀 D 啦。好 ，question 3。好，請你留意咧，佢問呢個 chloride AQ ion 喎，咁所以咧，你當然知道個 reaction 就係牽涉呢一個 precipitation 啦。咁所以任何 form 咗 precipitate 嘅 chloride 就唔計啦。嗱，既然佢問你 resulting mixture 有幾多 chloride ion， 就幾大機率暗示咧，而家呢個係 in excess。咁當然你可以 check 啦，即係用 limiting reagent 嘅道理去 check。好啦，咁即係話而家你要計咩咧？你要計嘅係 precipitation 消耗咗幾多 chloride， 所以剩翻幾多 ？OK， 即係話呢度提供嘅 chloride 咧，一部分係 form 咗 PPT， 一部分咧係 form 咗即係 remain as aqueous 嘅 mobile ions 咁樣。咁所以你要先計消耗咗幾多，再用呢個總數去減。好啦，所以個 trick 咧就係先計由個 Ag+ 去計你 precipitate 咗幾多 chloride 啦，然之後用減數去計翻剩翻幾多。好啦，但係留意你計緊嘅係 mole 喎，而佢最後要嘅答案係 concentration 喎。咁點解又另外一個 trick 咧？下一個 trick 就係話，當你計呢個 concentration 嘅時候，你除 volume 咧，係咪除50咧？即係50 cm³ 咧？就唔係啊！嗱，記住，當你 mix solution 嘅時候咧，你一定要留意個 final volume 係兩者相加咯。所以你除個 volume 係要除75 cm³呢個概念咯。好，請你計翻實數啊！記得要寫喺你份 paper 度俾翻我睇啊。Question 4。好啦，要 identify redox reaction 咧，當然你理論上啊就可以寫晒啲 chemical equation 之後再 check oxidation number 啦。咁但係咁樣做有時好煩啦。第一，亦都有時你寫唔出 reaction。例如，喂，有時我真係唔係好 sure B 呢個點寫啦，係咪啊？哎呀，寫諗唔到喎。哇 ，combustion 你又唔話俾我聽燒乜，我唔知寫咩好，係嘛？A 嗰個係有時可能你又諗唔到其實咩事，
咁我就想介紹俾你聽點樣唔用 chemical reactions 嘅 equation 咧，你都有辦法去知道。個關鍵就係在於你要 identify 到個 type of reaction。我想請你諗下 A boy dog 分別係屬於咩類型？其實 A 咧就係一種 precipitation reactions， 兩種 ion 黐埋一齊 form 一個 insoluble salt。既然係咁咧，如果你係 precipitation reactions 咧，你兩隻 ion 冇 electron transfer 噶嘛，黐埋一齊啫嘛，所以就不是 redox 噶啦。嗱，咁啊快好多咯，你判斷到佢係 precipitation reactions 就一定係咪 redox。好啦 ，B 有啲同學會揀咗 B 嘅，因為咧佢以為係 iron 加 acid， 但係唔係啊，佢好舊啊，呢條咧佢係講緊個 rust 啊，而 rust 係一種 metal oxide 嚟噶嘛。所以你縱然寫唔到個 equation， 而家其實係 metal oxide 加 acid。咁呢個係咩類型嘅 reaction 咧？佢就係 neutralization 啦。neutralization 即係 H plus 加 OH minus 變 water 啦，即係 in general。咁當然有其他，例如 O2 minus 咁，例如我哋唔 care。逢親 neutralization 一定都不是 redox。可能呢兩句説話咧，你要寫翻入去你嘅雞精書啦。而 D 咧，我寫唔出喎，但係 combustion 啊，既然係 combustion 即係一定 involve oxygen 啦。你個 oxygen 一定本來個 element O2 個 oxidation number 一定係零噶嘛，佢變咗 compound 一定唔係零噶，所以 combustion 咧一定係 oxidation， 即係一定係 redox 咯。咁 C 就係考緊第一 topic 1嘅 planet Earth 嗰條 equation， 你知唔知道 calcium carbonate decomposition？ 好，總結喺晒呢度啊，自己 mark 翻清楚。好，第5題。好，呢度有兩個方法解決呢個題目。比較容易嘅方法咧，就係將 neutralization 想像成為 H plus 加 OH minus 變 water。咁所以而家兩個即係 acid 同 alkali 你都計到 mole 噶嘛，有晒實數噶嘛。咁你就要計嗰個 mole of H plus 同埋 OH minus。但係點解要話俾你聽大 basic 啊？要留意嘅地方就係 H plus 要乘2啦。咁然之後你就會睇得到咧，其實而家 H plus 係有 excess 嘅，咁所以你就計翻個 mole 啦。好啦，好多同學跟住就喺下一步出錯。記住 佢個考嘅 key concept 係咩咧？逢親 pH， 佢就係考 pH 咧係 full log concentration of H plus， 而不是 number of mole。嗱，請你留意啦，所以你唔好將呢個 mole 數攞過去 full log 啊，你一定要除翻個 volume 去計 concentration。咁呢度又再陰一次咩啊？就係個新嘅 volume 一定要考慮晒成兩個加埋，就唔係淨係25。係啊，習慣下 mix solution 個 total volume 佢想陰你係要考加埋，咁你計咗個 H plus concentration 再 full log 就得㗎啦。好，咁記得要完成翻個計算啊。好啦 ，method 2係咩咧？如果你一時之間諗唔起，可以用 ionic equation。咁
你夾硬寫 H2X 比 NaOH 都得嘅，不過就煩好多咯，係啦。咁我建議係 Method 1嘅，有需要就自己睇 Method 2，唔需要寫低啦。我覺得如果你 Method 1明白。好 ，Question 6。好，一睇到咧就要知道係 cracking 啦。咁你當然第一下叮喺你個腦出嚟嘅就係 large alkane breakdown into small alkane alkene。好多時咧啲同學咁樣讀完就以為自己識，其實 cracking 有好多嘢要留意嘅。睇下啲 option 啊。好啦，何謂 chemical process 咧？就係 a process in which new substances are formed。咁所以呢啲即係呢個好明顯係啱啦。但我哋睇下點解其他錯咯？唔係 only 啦，因為你又有 alkane 又有 alkene as product 啦，而兩者都係 insoluble in water 嘅 gases 啦。咁所以兩者都混咗喺呢度啦。The gas collected 可唔可以 turn dichromate 咧？佢係想考 alkene， 但係咧 alkene 咧只能夠同 potassium potassium permanganate 去做 reaction。好啦 ，D 咧點解會咁問咧？咁奇怪 ，catch fire 其實佢想考嘅 concept 咧就係、cracking 係要 only occur in the absence of oxygen。你冇 oxygen 就唔會有 combustion， 所以就唔會 catch fire。如果你要細緻學咧，咁當然就係話你 heat 嘅時候，第一浸嘅 gas 你係唔要嘅，因為你初首先要將原有嘅 air 推咗出嚟先，令到個 system 而家冇 oxygen 咧，佢先會開始進行 cracking。所以第一浸嘅 gas 咧係唔要嘅。咁所以 cracking 其實有好多細微嘢要學咯。你唔好以為識個 equation 就收工，你一齊總結下要學啲咩考啲咩好嘛？第一要知道佢係 absence of oxygen 先會發生啦。第二要知道呢個 reaction 係 endothermic 嘅 bond breaking 所 absorb 嘅 energy 咧係大過 bond forming 好多。好啦，第三就係個 importance， 咁你要查清楚啲個句子點寫咯。第一個 importance 就係 make petrol which is of high demand， 係啦，唔好就咁 make petrol full stop 啊。好，第二就係 make alkene， 又唔好就咁 full stop 喎，要講 alkene 有咩好處，就係 as an important industrial raw material for making other chemicals。好啦，佢另外考慮嘅就係 heating 嘅位置同原因啦，點解 heat 呢度唔 heat 呢度啦？亦都要去查翻啲 past paper 點樣寫。第五就係 sucking back 嘅原因同埋解決方法，唔喺度詳細講啦，提醒你要去溫翻呢啲嘢。Question 7。嗱，首先當然你要背熟晒嗰啲 molecular shape 啦，但係去到考試測驗嘅時候點判咧？永遠都咁樣做啊！你有需要就喺草稿紙度畫一啲 electron diagram， 最終係要處理到咩咧？就係要答到我第一有幾多 bond pair， 咁呢個唔難睇啊！你 H 楞兩個 S 咁一定係兩個 bond pair 啦，係嘛？例如我用 H2S 做例子啊。即係咁，你梗係咁噶啦。咁你梗係兩個 bond pair 嘅 electron group 㗎，係咪先？好啦，咁如此類推啦。咁所以要判斷 bond pair 就唔難嘅。但好多學生第一咧就忽略咗 shape 係 also determined by 你有冇 lone pair， 因為佢都牙位㗎嘛。你考慮佢個 3D 呢啲 electron pair 點樣喺個空間 3D 空間裏面擺放嘅時候咧，要考慮埋 lone pair。咁你就要透過 electron diagram 咧去判斷有幾多 lone pair 啦，自己諗一諗好嘛？如果你諗唔
到，咁或者唔 sure，咁你就要畫翻呢啲 electron diagram 嚟幫自己咯。咁例如咁樣之後，S 本來有6個 outermost electron，咁我要補翻4粒，咁我就知道佢有2個 lone pair，如此類推啦，唔懶得㗎。呢啲題目係一定可以啱嘅，係你好多同學就係做得太快，諗漏咗，跟住就冇咗分啦，咁翻唔到轉頭㗎啦。好，自己諗下呢度有幾多 lone pair，請你喺你份卷度填翻啊。好啦，然之後咧就判斷到佢係咩 shape 啊。咁亦都如果你錯呢一題嘅咧，請你將呢4個 molecule 嘅 actual molecular shape 畫翻喺呢度啊，我要檢查。好 ，question 8。好，有啲同學咧可能會諗，咦，咁我咪寫 equation 計 mole ratio 咯，係嘛？K product 係 K2O 同埋 O2。哎呀，但係呢個一開頭呢個 potassium oxide 我唔知佢係咩比例喎，咁點算啊？咁我唔通 KOX 跟住呢度又唔知點樣 X 幾多，跟住又唔知點樣 balance 啊？你咁樣計啊，理論可能得嘅，但係就好難搞咯。第一，呢啲係屬於一啲所謂 composition analysis 嘅題目咧，唔使諗噶啦，一定係要畫 table。咩 table 咧？就係呢一啲啦，揾個 mass， 再揾 mole， 再揾 mole ratio。而呢度個竅門係咩咧？係要諗起只有一個 product 有 potassium 啊嘛。咁呢啲 potassium 點嚟嘅？一定係由個 oxide 而嚟噶嘛。所以我就可以計到 potassium 個 mass。我計到呢個 oxide 裡面 potassium 嘅 mass， 佢咪就代表你原先個 substance 裡面有幾多 K 咯？請你計一計呢個。咁就係將佢除翻佢自己嘅 molar mass 去計佢嘅 mole， 咁然之後再計翻 potassium 嘅份量。點解要乘2啊？因為 K2O 啊嘛，每個 K2O 有2個 K 噶嘛，咁然之後乘翻 K 嘅 molar mass。好，咁你跟住就請你自己做埋其他佢啦，睇下你做唔做到最終答案啊！到時好，有需要記得 pause 咗佢，做完先睇下一題啊。Question 9。我做呢啲 energetics 嘅題目有咩竅門呢？我第一永遠都寫咗條目標式先。咁而要計 formation of 呢隻嘢，你當然可以慢慢畫啦，但係我簡單諗咯。5 carbon alkane 咁一定係 CmH12啦。咁 formation 就係 from 佢嘅 constituent elements 啊嘛。咁所以我嘅草稿就會寫呢個。咁我慳翻啲 state symbol唔寫啦，自己做 MC 啫嘛。而家題目看似有啲難度係咩咧？佢考你嘅位就係、咦，平時我哋一係就全部都係 formation， 一係全部 combustion 噶嘛。全部 formation 就易啦，全部指上去啊嘛。全部係 combustion 都容易啊，全部指落去啊嘛。係咪喺個 enthalpy change cycle 裏面？
咁你一啲係 formation，一啲係 combustion，咁點搞啊？係嘛？其實佢考緊你知唔知？所謂嘅 formation of water，其實即係 combustion of H2。同一樣嘢嚟㗎。而 formation of carbon dioxide 咧，咪即係等於 combustion of carbon 咯。sorry， 要寫錯咗。咁換句話說咧，即係而家呢個冚唪唥其實都係 combustion，不過佢包裝到好似唔係咁啫。所以如果你見到呢兩個咧，你要認住其實佢哋即係 combustion。咁而家就好簡單，全部射落去咯，係咯。第10題。好，關於 polymer 要分佢係 addition 定係 condensation polymer 咧，睇下佢有冇一啲特殊嘅 functional group，例如 ester group，例如 amide group，咁都冇啊嘛，咁就 very likely 佢係 addition polymer 咯。咁但係又係咯，唔好喺度停咗佢咯，睇埋其他。咁所以第一訓練下自己寫翻個 monomer 先。咁呢啲 repeating pattern 咧，有時要留意呢個其實係呢兩個 carbon 之間新 form 出嚟嘅 bond 喺 polymerization 裏面。咁所以當初個 monomer 就係呢兩個本來係 double bond，呢兩個本來係 double bond， 然之後咧佢哋拆咗其中一個 double bond 去 form 一個新嘅 CC single bond。咁所以個 monomer 咧，你自己畫翻出嚟，咁就可以對翻答案啦。好，咁既然係咁啦，咁點解 B 一睇就唔啱咧？ C3H6 有得再約噶嘛 ？Empirical formula 係 simplest ratio 啊嘛，所以就好明顯唔啱噶啦。好 C、D 係考緊咩咧？你見到佢 C 同 D 嘅 reaction 咧，都係一啲同 alkene 有關嘅 reaction。咁你要知道咧，個 polymer 其實就大部分嘅 C double bond 都冇咗噶啦，即其實冇噶啦。咁所以就唔會再有呢啲 reaction。好，11啊。有幾個答案就好明顯錯嘅。Immersing in mineral water 咧 B 啊，直情係加速 rusting 添啦，亂嚟啦呢個。好啦 ，connected to calcium carbonate， 佢想陰你咩咧？佢 C 同 D 咧就想陰你，你會唔會睇錯咗，以為係 sacrificial protection？ 但你記住，sacrificial protection 咧係由個 metal 去提供，就唔係個 metal salt。OK， 所以你係要 connect to calcium 或者 connect to zinc。好啦，咁至於 A 點樣睇啱唔啱咧？你永遠都好猶豫噶嘛，因為佢永遠都陰你到底係咪呢個鋪噶嘛。嗱，我哋叫 cathodic protection。咁到底點樣 check 自己啱唔啱咧？你永遠都可以諗翻個道理，唔好靠死背啊。第一要明白 cathodic protection 係由電池提供 electron 俾個 ion。嗱，rusting 嘅問題就係在於 Fe 會先變 Fe2+，然之後再做 further 嘅 reaction 去變 hydrated iron 3 oxide 啊嘛。我哋要諗辦法避免呢一步，你停到呢步咧，後續嘅嘢就全部停啦。提供電子咧，就係令到即使 iron 喺呢度 lose 咗 electron 變 Fe2+， 我即刻呃翻兩個電子俾你，等你即刻變翻做 Fe，
永遠都變唔到 Fe2+。既然係咁，我要將個 ion 嘅 object 擺去邊邊呢？請問我要提供電子啊嘛，咁啊諗下電池嘅電子係由邊度行出嚟㗎？係由負極行出嚟㗎嘛，咁你就會諗到咧，呢一個 ion object 一定要擺喺呢一邊啦。咁你話左邊擺咩啊？你唔好理啦。總之左邊就係擺啊擺啊擺到佢變 complete circuit 啦。咁記住佢係擺喺負呢邊，諗佢 supply electron 嘅道理就得㗎啦。Question 12。呢一題係 electrolysis of brine，咁當然佢第一步就係考你知唔知 brine 係 concentrated sodium chloride 嘅 solution 啦。好啦，係 electrolytic cell，所以請你幫我寫晒啲正負先得唔得？好，寫完正負之後，我哋要開始諗每個 electro 嘅 events 啊。咁你隻眼亦都要留意到呢度係 copper。喺 electrolytic cell 裏面咧，記住一個大道理啊！你會記得你讀過喺某一啲 set up 係個 metal electro 自己 lose electron 去 discharge 噶嘛。但係請你記住，只適用於 metal anode。喺呢一個圖畫裏面咧，個 copper 係 cathode 嚟㗎，佢 attract 啲 cation 埋嚟咧，係想令到啲 cation gain electron。咁 copper 作為一個 metal，佢自己唔會 gain electron 㗎嘛，所以你就知道喺 cathode 咧 ，metal 嘅 electron 係冇特別反應。請你記住係 anode 先至有反應，即係先至有特殊反應啊！所以 hydrogen 啦，好啦，就唔好咁樣就屈晒其他答案嘅。咁當然我哋亦都 check 下，例如正呢邊 attract hydroxide、attract chloride，咁但係 concentration effect 就令到 chloride ion discharge 形成 chlorine。至於個 colour of indicator 點樣解釋咧？請你諗下好嘛？如果要你寫，你會點寫咧？自己試下寫喺度啊！好，你攞齊分數。首先提出喺成個 system 裏面咧 ，H+ 係 discharge 咗嘅，但係嗱，因為佢呢度唔係問某一個 electron 啊嘛，佢似乎係問緊成個 electron 嘅顏色變化。咁我哋整體嚟睇 H+ 就 discharge 咗，但係 OH- 冇喎，所以 OH- 就 accumulate 啦。咁 accumulate 嘅後果係咩咧？就唔好停喺呢度喎，要解釋 acidic 同 basicity 咧，即係 alkalinity 最好。就係要提出 OH- 同 H+ 嘅 concentration 邊個大啲，咁再去結論到底成個 solution 嘅 pH 係升定跌。咁當然啦，你就會諗起而家成個 solution 本來係 Na+H+、Cl-OH-。咁隨住呢兩個不停地 discharge，其實個 electrolyte 係咪係會慢慢變成為 NaOH solution 嘅？好 ，Question 13。
Question 13係一啲好經典嘅題目嚟嘅，咁就唔講太詳細。第一，既然係 composition analysis，即係一定要點啊？就一定要畫 table 啦。好啦，邊啲 element 會計到個 mass 咧？就係 C 同埋 H， 因為所有 carbon dioxide 嘅 carbon 都係來自個 compound， 所有 hydrogen in the water 都係來自嗰個 compound， 但 O 就唔得啦，因為 O 可能係來自個 compound， 可能係來自燃 combustion 嘅時候外來嘅 O2 啊嘛，所以咧 C 同 H 我哋就用 CO2 同 H2O 嘅 mole 嚟計，記得呢度乘以，因為 water 有兩個 H 啦，用減數去計 oxygen 有幾多。OK， 如果你錯咗嘅，請你做翻晒剩翻嘅部分。好，14係關於 naming， 記得要首先 identify longest carbon chain。我自己真係一定會寫 number 㗎，而呢度嘅 numbering 有幾個 idea。第一，一定要遷就 COH， 因為佢係 functional group， 所以佢一定係1。另外咧就係記得個 carboxylic acid， 因為一定喺頭尾，而佢一定係1，所以就唔使 numbering。好 ，question 15。嗱，呢啲題目咧，講真，你要睇得出係 redox，OK？所以跟住你就要諗，我理論上係要拆開啲 half equation 嚟寫嘅。不過你就會睇到今次有兩個難題。第一，佢唔係一般 permanganate 變 Mn2+ 喎，咁出咗個咁嘢，點解？如果你細心地睇咧，你就會知道。你講唔講點解？因為今次係 alkaline condition， 所以咧 instead of Mn2+， 佢就會出咗呢個 manganese 4 oxide。好啦，咁你冇學過佢嘅 half equation 㗎嘛？咁你咪知，哇死咯！你一定要有辦法寫得出，但係咯，唔使煩啦。咁所以我認為呢條咧真係 MC， 你代啦，你代落去 check 最快。好啦，其實係有正統嘅辦法做嘅，你想象下，如果呢條唔係 MC， 你都要 balance 㗎。咁第二個難度就係咩？你見到呢條唔係 ionic equation 嚟㗎，佢直情變埋 full equation。好啦，詳細係點做咧？我就寫咗喺度啦。咁難度都比較高，咁有興趣嘅同學就睇下或者自己試下。如果唔係咧，咁你就可以去下一題啦。都唔使寫啦。如果你覺得你處理唔到呢度。好，16。好，咁佢考嘅係咩咧？嗱，好多同學可能直覺即刻走去揀 D，但係要記住喺 Unit 10同埋11你學過 metal reactivity 啦。reactive 嘅 metal 嘅 oxide 咧 heating alone 係唔肯 decompose 噶，所以咧因着呢句你揀咩咧？所以你揀 B 啦。好啦，但係我又想睇下 C 同 D 係咩情況喎？如果我要同 metal 有啲關係，例如如果係一個會 decompose 嘅 metal oxide， 例如 Ag2O heat alone in the air， 咁佢就會係 D 呢個 graph 啦。點解唔跌到0嘅？因為你會有啲 silver metal 留低噶嘛，咁所以佢個重量唔會跌到0咯。好啦，咁呢個似係咩咧？咩情景咧？如果同 metal 有關，
就例如果我擺個 metal， 例如我擺個iron 喺個 petri dish， 然之後 heat， 咁佢同空氣嘅 oxygen react 形成 iron 2或者 iron 3 oxide 咧，咁佢反而係會增重。咁點解會停嘅？就因為所有 iron 都變晒 oxide 嘅時候，咁個 reaction 咪完結，唔會再 increase in mass 咯。好，17啊。17，我覺得如果你唔識咧，不如提醒翻你去温書啫。呢度啲嘢都冇乜得解嘅，係啦。去揾翻你嘅雞精書，有啲 table 係講晒唔同嘅 daily use 嘅 chemical cell 嘅一啲特色，考1-2分嘅啫。咁當然啦，個長題目有權考多啲，記得背咗佢就得噶啦。好，question 18。逢親諗 gas collection， 我哋都 check 個 gas soluble 唔 soluble in water 啦，同埋佢個 relative density compare with the air。既然係 soluble in water，就唔可以 displacement over water 啦。如果唔係咧，佢會溶咗落水 instead of being collected。要識得意嘅名啊！而呢種咧叫做 downward delivery。咁就係送落去，咁重啊嘛，佢重過 air， 即使你唔冚蓋，呢啲 gas 都會願意留喺呢度，咁所以就係一個好 suitable 嘅 collection method for SO2 啦。gas syringe 就無敵嘅，咩 gas 都得嘅。Question 19， 呢度咧涉及一個 redox reaction 啦，所以我想你咧先計圖畫裡面嘅呢啲 equation 裡面嘅呢啲 Mn 嘅 oxidation number 先。好啦，個難度係咩咧？好多人一見到 MnO4 咧，就耷低頭寫佢係 +7， 但係今次係唔啱啊！點解咧？因為你睇真啲啊，佢今次呢個 MnO4 係 2- 嚟㗎，所以你個 Mn 嘅 oxidation number 係要自己重新計啊。咁 O 繼續係 -2， 所以你總共有 -8。一啲嘢加 -8 出嚟，最終等於 -2。咁所以你就會知道咧，今次個 Mn 係 +6 咯。好啦，當你計埋另外嗰兩個咧，你就會知道1、2、3到底點樣諗啱唔啱噶啦。另外啊，我想你諗下，咁即係話呢一個 reaction 有咩特點咧？佢係屬於一類乜嘢嘅 reaction 咧？如果你錯咗嘅咧，我希望你喺呢個改正裏面寫翻呢啲嘢啊。好 ，question 20咧，其實我想延伸討論幾樣嘢咧。第一就係關於3號點判斷啊？呢個係取決於個 strength of metallic bond 啦，但係呢個 strength 又取決於咩咧？自己答唔答到咧？咁我哋取決兩樣嘢嘅，第一就係個 number of delocalized electrons。咁你每個 Na 只係放一個 delocalized electron， 但係每個 Al atom 放3個啊嘛，咁就令到 metallic bond between aluminium atoms 係 stronger 咯。第二個因素取決係咩啊？就係 charge density of 個 metal cation ion。
Na 係 plus，但係 Al 係 3 plus，而佢哋嘅大細係差唔多，唔再喺度細分邊個細啲啦。咁變咗三正嘅嘢同 electron attract，梗係強過一正嘅 ion 同 electron attract。咁就 Al3 plus 嘅 charge density 咧係大過 Na plus 嘅呢個故事。咁所以3就啱啦。好啦，然之後我另外想睇2號啊。嗱，2號我就想諗翻起點樣描述 sodium put into water 嘅 reaction 咧？呢啲係 grade 9界嘅 knowledge。咁但係好多人都已經唔記得一啲細嘅詳情啦。burn 唔 burn 咧 ？sodium 有啲尷尬嘅，所以嗱，你 potassium 就一定 burn 啦。sodium 有啲尷尬，要睇大細，所以喺我眼中咧，我可能 burn 唔 burn 我會擺後啲。我第一咧，佢好肯定就係 float 同埋 move around， 而且咧佢會 melt into a silvery ball。咁我有時會驚佢唔知咁樣計我1個定2個 point 啊嘛。咁我有時會覺得咁樣都似係一個唔知啦嚇，即係我自己會咁睇啊。好，第二就係 gas 啦。一般例如 metal 加 water， 你出 gas 你會出 H2 噶嘛，咁可能你就會寫咗 gas bubble 啦。但係咧今次唔啱喎嗱，點解咧？因為佢浮啊嗱。例如如果一個 metal 係沉，例如 calcium 好嘛，咁你整 H2 當然有 gas bubble 啦，咁好合理啊。咁所以 calcium react with water 會有 gas bubble OK 嘅。但係 sodium 有咩問題咧？ sodium 係 float 啊嘛，你浮嘅嘢出煙咧，出 gas 咧係唔會有 gas bubble，因為佢唔喺水底走出嚟啊嘛。咁所以嚴格嚟講，如果你睇翻佢以前嘅 essay 咧，即係 DSE 咧，佢會寫話 gas is evolved 嘅。咁你話嚇 colorless gas 點睇到啊？咁因為佢啲煙真係大嘅，咁所以今次都接受。burn with golden yellow flame 啦，同埋另外一個咧就係嗰啲 hissing sound。咁呢個 hissing sound 咧都係來自 hydrogen 不停地走出嚟嘅時候嘅概念嚟嘅。咁當然 solution becomes warm or hot 都可以啦。咁如果你加咗一啲 acid base indicator 咧，個 solution 會轉色添，因為個 solution 會 become alkaline due to NaOH 啊嘛。好，下一題。Question 21。好，我自己喺睇啲 option 之前咧，我會諗下有冇啲特殊嘅 reaction 嘅。例如我一見到 ammonium ion 咧，我就即刻會諗起嗰個佢會 react with alkali when heated 去 produce ammonia gas which has a characteristic pungent smell of ammonia， 咁就可以用嚟 detect 嘅。OK， 咁 sodium hydroxide 有太多 reaction， 我就到時睇下啲 option 啦。例如 copper metal 得唔得咧？我認為啊，佢個 trick 就係、其實 copper 2 plus 得咯，但係 copper 唔得咯。
copper 2+ 得點解啊？因為佢係 alkali 嚟噶嘛 ，alkali 咪會有 precipitation with metal salts 咯，就會 form 咗 blue precipitate，which does not redissolve when excess of alkali， 即係 NaOH，sorry。咁但係 ammonium chloride 就直情冇 reaction 啦，唔好搞亂 ammonia。OK， 呢度係 NH4Cl 就唔係 ammonia， 有啲同學又咁樣睇錯嘅。Sulfur nitrate 得唔得咧？嗱，你見到 chloride 當然諗去 sulfur nitrate chloride 咁啊 form white precipitate OK 啦，但跟住你就擔心，咦死啦！佢同 sodium hydroxide 好似都會 form precipitate 喎，咁兩個都 form precipitate 得唔得咧？我 hold 住先嗱，你要可能呢個時候會以為係交叉噶，但你又冇得一同二都唔揀喎。後來你就會諗，咦咁我真係老屈都要屈二係得啦，但係實際點解得？而家你明唔明咧？冇錯 ，sulfur nitrate 同兩者都會 form precipitate，不過嗰個 precipitate 嘅顏色咧係有啲唔同嘅。Silver chloride 係白色嘅，佢喺 NaOH form 嘅 precipitate 係咩疏？即係邊隻 chemical 咧？請問嗱，可能有啲同學就會答咗 sulfur hydroxide，但係你記住啊 ，sulfur 係特例嗱，其他就係 hydroxide、copper 2 hydroxide、iron 3 hydroxide， 但係 sulfur iron 加落去 alkali 咧係 form Ag2O，which is greyish in colour， 或者 brown 都得嘅，有啲人描述。留意佢唔係 form hydroxide，佢 form oxide 啊，咁佢嘅顏色係足以分辨到嘅。好啦 ，lead-2 nitrate 得唔得咧？咦，驟眼睇又係兩者都 form precipitate 喎，因為 lead-2 chloride 啊嘛，係咪 lead-2 hydroxide 啊嘛，兩者都白色添。咁咦係咪唔得啊？但係你就要諗 lead hydroxide， 當你有 excess 嘅 sodium hydroxide 嘅時候咧，係可以 redissolve 噶嘛。咁所以你有兩個 sample solution， 你加好多落去 lead-2 nitrate solution 咯，睇下會唔會 redissolve 咯個 precipitate。哦，22啊。metal oxide 加 iron 呢個似係咩類型嘅 reaction 咧？係 displacement 咯。咁 displacement 好簡單啫，你就比較同 iron 嘅 reactivity 就得啦。好，23 question 23。如果你啱嘅，你就諗下佢其實想考啲咩 concept。好，咁我哋開始啦。要睇 molecular formula 咧，左邊係容易嘅，你照數就得噶啦。右邊嘅竅門係咩咧？要諗起 benzene alone 本來係 C6H6， 其實佢有呢啲 H 喺度嘅。好啦，但係你將其中一個 H 楞咗 CH3 啊嘛，所以就要減一個 H 啦。而家其實佢係 C6H5， 然之後再楞一個 CH3。咁所以加埋一齊咧，亦都係 C7H8。呢個唔難啊。後邊想考咩啊？第一，可能有啲同學就會諗，喂，咁都係 C7H8 加 O2， 即係唔知幾多個 O2 變 CO2H2O， 咁你話呢條 equation 一樣嘅喎，咁所以佢個 delta H 咪一樣咯。但係你唔好忘記啦。energy 嘅變化係取決於 bond breaking 同 bond forming 噶嘛。你諗下，而家你 break 嗰啲 bond 嘅類別都唔同，係嘛？所以咧，兩者 bond breaking 嘅時候所需要嘅 energy， 所 absorb 嘅 energy 咧就會唔同啦。既然係咁，佢哋嘅 delta HC 都會唔同啦。個原因源自於 different
即係個 bonding 咯。三想考咩啊？就係、雖然你喺呢度見到啲 double bond，但係你記住 benzene ring 裡面嘅 double bond 咧係唔進行 addition 嘅。好24啊！如果你啱嘅同學，你就諗下佢點解會考，佢想考咩咧？其實尤其是1號 first statement 咧，我認為佢係想考你係咪真係有做過 SBA 或者有冇認真做。佢同其他科目嘅排 pad 唔同 ，Chem 我哋常用嘅排 pad 咧係只有一個 mark 嘅啫。你係25.00 cm cube，你就得一條 mark，你冇其他噶啦，所以你唔可以裝其他 volume。右邊就讀書都有讀啦，當然啱啦，因為任何 water remaining 咧會 dilute 咗你嗰個 solution。好，25。好，我哋嘅諗法係你直加 B 就會 immediately increase in concentration，但係 A 咧嘅變化係源自於 equilibrium position 嘅 shifting 啊嘛，所以係要 take time 嘅。就咁樣你已經 foul 咗 A 同 B 啦。好啦，當然你知道 equilibrium position 係 shift 邊邊啦。咁跌就唔會跌到0，點解啊？因為呢個不是即係呢個係 reversible reaction 嚟噶嘛，唔會 go to completion 噶嘛，佢反而會 establish 一個新嘅 equilibrium。好 ，question 26。好，既然佢俾你嘅嗰啲嘢都係 equilibrium 嘅 content 啦，咁所以你就係要 establish 一條式，唔知乜乜數除乜乜數咁樣就等於10啦，因為你知 Kc 啊嘛，咁你就知道呢個應該係 SO3 square 啦，sorry 3次square 呀，你 SO2 square 啦，同埋 O2，咁你 supposedly 你已知呢兩個噶嘛，咁你咪求呢個咯。好啊，但係代數嘅時候要留意咩咧？第一，你要代嘅係 concentration， 所以呢啲 mole 數咧係要轉做 concentration 嘅。OK， 第二，留意啲次方啦，咁都係呢啲嘅啫，所以答案就喺呢度啦。好 ，question 27。好，要做呢啲題目咧，你有兩個方法嘅，即係如果你由低做起，你就寫翻 KC1 嘅嗰個 formula 先，再慢慢諗點轉。咁但係有啲同學咧，亦都會選擇就係我一眼睇答案嘅，咁可以嘅喎，係嘛？因為你要比較 reaction 2同 reaction 1有咩分別，而每個分別點樣改變個 KC 咯。例如由1去2，其實有咩轉變啊？第一，你 reactant 同 product 互換啊嘛，咁會點樣影響個 KC 啊？
就令到佢一 over，分子分母互換啊嘛，係咪？好啦，所有嘅 mole ratio 咧係成個去咗 double 喎，全息乘2喎，咁會影響啲咩啊？就係影響呢度啲數值啊嘛。咁即係話你要將成個 KC1先上下倒轉，再成個再 square。Question 28。呢條當然你睇住個 step 2，你知道 step 2係 substitution of Br into OH 咧，咁你大抵都知一定係 sodium hydroxide 㗎啦。咁只不過 step 1咧，我想你留意下，即係第一點解要有 heat 咧？呢個係 free radical substitution 嚟㗎嘛，咁所以你有一啲能量去 break Br bond 咯，咁可以係來自 UV， 可以係來自 heat。另外咧，點解要即係 limited 同 excess 係影響緊啲咩咧？佢影響咗咧你個 substitution 嘅程度啊！嗱，因為你係換呢個 H 啊嘛，咁你有3個 H， 其實你可以換1個、換2個、換3個都得㗎。咁好簡單啫，你越多 Br2， 你咪越大機會換走多啲 H 咯。但係你而家目標只係想要 mono substituted product， 咁所以你就應該落少啲 Br2， 落多啲嗰個 alkane 啦。29。好29咧 ，addition polymer 就暗示一定要當初個 monomer 一定要有 CC double bond 啦，咁所以就 fold 咗 C 啦。condensation polymer 又有啲咩條件咧？第一個 monomer 一定要係 bifunctional， 但係第二咧就係、喂嗰啲 functional group 要有能力 react 先得㗎，所以縱使 AB 係 bifunctional 都好啦，當然 C 都冇 double bond 就唔使諗啦。好啦，但係另外一個問題就係佢哋根本嗰兩個 functional group 都唔 react 得嘅，因為 alcohol 同 amine 係冇 reaction 㗎嘛。咁所以咧就得翻 D 啦。amine 同 carboxylic acid 相遇咧可以 form amide。好，而家我想你做兩樣嘢啊。請你無論啱與唔啱都好，揾個草稿空位，請你畫低 D 所做出嚟嘅 addition polymer 嘅 repeating unit 是什麼咧？如果佢做 condensation polymer， 即係 polymerization 嗰個 repeating unit 又是什麼咧？OK， 咁試下。好，有需要 WhatsApp 我問我攞答案啊。好 ，Question 30。好，你要做嘅嘢咧，就係、是、第一，佢唔係問你而家唔 optically active 喎，佢係問你將來個 product 有冇 optical isomer 喎，所以你要有能力先 sketch 個 product of 呢個 reduction， 呢個即係 LiAlH4。
咁然之後先再去 check。咁首先請你喺一啲空間裏面咧 sketch 翻嗰啲 product 先得唔得？好，例如 A 啦，留意 double bond 係唔會同 LiH4 react 嘅。咁所以其實由頭到尾就係 carboxylic acid 變咗 alcohol。咁而呢個 alcohol 咧，你畫翻出嚟嘅時候，你係 primary 噶嘛，所以就冇 chiral center。而佢個 molecule 原先都冇 chiral center，咁所以就唔符合啦。好 B 咯，下面呢個啊，又係啦，呢個 double bond no react 啦，佢係 aldehyde，所以 reduce 翻去 primary alcohol， 又係有兩個 H 喺度，咁所以就又係 achiral 啦。C 啦，本身係 ketone 啊嘛，所以 ketone 咧就會 form 翻做 secondary alcohol。咁呢個時候咧，你就會見到其實佢有一啲 chiral center 喺度嘅。好，最後 D 咯，記住 double bond 唔 react 啦 with lithium aluminium hydride， 咁只係呢個 aldehyde reduce， 咁又係 achiral 嘅出嚟個 product。好，31。好，佢想睇 chromium 嘅 characteristics of transition metal。咁記住咧 A、B、C 呢啲都係 main group metal 都可以做到嘅一啲功能嚟嘅，所以就唔關事啦。咁呢個好明顯嘅呢一題 D 咧有兩個 oxidation number， 咁所以就 variable oxidation state in compounds 就係 transition metal 嘅特點啦。好，32。關於 detergent 嘅功能，咁要留意佢特別強調 soapless 啦。咁但係你就會睇到1、2呢兩點咧，總之係 detergent 都得噶啦。而3就唔啱啦，因為所有 detergents 都係有個 ionic 嘅 hydrophilic head 噶嘛。咁呢個應該冇問題嘅。好，33。33係認顏色嘅啫，我覺得都唔係好難嘅。Question 34。好，咁呢條計數都係比較 standard 啦。已知 O2， 你就要諗辦法揾 NaO2， 咁所以咧要將 volume 轉做 mole 先，咁就除 molar volume 啦。咁然之後就用 mole ratio 咧嚟推論 NaO2 嘅 mole 啦。咁我諗佢考嘅重點就係3同4你點處理咯？到底係除3乘4定係除4乘3？你要諗清楚。咁呢度當然係除3乘4啦，因為除自己乘人哋啊嘛。好，咁最後就將嗰個 mole 咧轉化翻成為個 mass。如果錯咗嘅同學，請你自己做翻一次啊。好，Question 35。
我哋逐個 option 睇啦。其實最陰毒嘅咧就係 A 嘅，我認為 AV3+ 今次係 acting as a catalyst 啦，但係記住 catalyst 係唔影響 yield 嘅，佢只係令到成個 reaction 快啲完啫，所以一係錯嘅。二咧，而係啱嘅，因為任何 reaction 你隨住個 reaction 越嚟越少，你個 reaction rate 當然係減慢嘅啦。好啦，第三就係想考咩咧？咁佢係 irreversible 噶嘛個 reaction，即根據呢個 arrow 啊，咁所以你 supposedly 咧就係唔會再有 reactant 症嘅。如果可以做完，咁我呢度又冇提到邊個 excess 啊嗰啲，咁可能就當佢會做得晒㗎。咁所以答案係 boy 啊。好，最後 question 36。statement one 陰啲咩咧？因為個個都知佢哋係 group 5啊嘛，咁所以好多同學都會直諗哦，咁咪 plus 5咯。你諗一啲 counter example 啊，有冇邊啲唔係 plus 5嘅咧？有冇邊啲 oxide？例如 N 有好多 oxide 噶嘛，係嘛？NO、NO2、N2O 諸如此類，咁佢有 variable oxidation state 嘅。好啦 ，second statement 啱唔啱咧？比較難嘅係 second statement。咁當然啦，有啲同學就會覺得 OK，你讀過書知道 non-metal 嘅 oxide 通常係 acidic 噶嘛，咁所以你會傾向 tick 嘅，咁我都明嘅。不過咧，事實係有一啲 oxides of nitrogen，例如 NO、N2O，佢哋係真係唔 react 嘅。咁冇啊，呢個就硬食嘅啫。